Mioyo yenu bonsu badi bikala batulonda ku bisanji bia bindidimbi bia mu luntandala binyike dina ne Franck Ciola wetu mu bulaba bua Kongo wa mungalata, bulaba bua Afrika nanshi bulaba bujima, nudi ba diese ne ba muabi bualu bua disu ndilengamija ne ditshi dibaula bua kumona mua kutulonda mu miandu yonso tusombela tutata ku bisanji ebi nunku bia mu luntandala binyike dina ne Franck Ciola wetu. Lelu tudi benda diadiadia muaba tudi tusanganyibue nunku mu tshijengu tshia tshinyike dina ne rectorat, tudi mu minyele ya bakwanga bushuwa anyi mu bodina muinayi bualu tshibebe tshidi tshikala kundi mutangileku ntshiya mu bodina muinayi, tshibeba tshidi hanyima tshifuma ku nzubu wa mvidi mukulu wa Bonzola ne tshibeba tshidi tshikala ku dia bakaji wanyi eku tshikala tshiya ku luseka lua Buzala mu kamponyi ka minyela ya bakwanga. Na muabu tudi bikala bimakane neu nunku muabu udi bantu ba bungi bamanya ke bualu kayi lelu mutudi tujinga mua kuakula mianda idi mikale itangila minyele ya bakwanga ne itangila nsombelu wa bantu mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi ne mu Kasaï mutoka. Tudi balua mua kumona mua kuyukila ne tshipuita munua mfuanka wa kunemeka ne wa kushila mpunga, bavua mbuyi mukuna udi tshipuita munua mfuanka munda mua Kasaï mutoka. Nyuma ne muabu tudi eu badi bamanya muaba eu kalakala uvua muaba wa kututshila moyi, muaba wa ndolu uvua bantu biye kuikisha koku bamona muaba wa kututshila moyi ne kutahila katshi, bualu muaba eu udi tshilongelu tshinene tshinyika dina ne Kashala Bonzola muisatu tshivua bakuabo balongela bushuwa, kadi ntshia tshimueka lelu malata bikadi bimueka bilomba dia mbuibu. Nanku natukala mua kuyukila ne tshipuita munua mfuanka mianda mivula idi mikale itangila nsombelu wa bena ntanda ne nangananga minyela ya bakwanga. Ndi nduela kabidi kalumbandi bualu bua nudi ba diese ne ba muabi. Tshipuita munua mfuanka wa kunemekibua wetu awu. Wetu awu, wetu awu, wetu awu, wetu awu wa Jean Baptiste Kabeya. Ngambi ni udi tshipuita munua mfuanka, eshi kuine tshipuita munua mfuanka. To, ndi tshipuita munua mfuanka bulelela musungula kudi bena muabu, bena ntanda ba mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi emu, ba bungi buntundu ne ngenena ba mu kamponyi ka miba emu, ba hambelu ba mu Simisa, ba mu Bakwadianga, ba mu Bihemba, kungamba munoni ndi muhatuka tshipuita munua mfuanka mu tshibambalu tshia tshimamuende wa bukelenge tshia mu province emu. Tshipuita munua mfuanka bavua mbuyi mukuna bantu badi binyi badi mukatshi mua tutangila mpindieu kudi Franck Ciola bua ne tuambila bantu ba bungi badi mukatshi mua di kulonda ne bavua bajinga mua kumvua ne kadi bavua mbuyi udi wakula katuyi tumvua koku bua ne udi wakula lelu tudi tujinga bua ne wanyi kuakula bantu bonso bakuteleja, kadi ndi musue bua ne nkayebe uditeje mene ba makumbu uditeje bua ne bantu bamanye bushuwa ne nyeya nyeya. To mbulelela, mema ndi muledibua ku mission Katende ku luseke lua hadi uhitalaka mu Nkamba uya bukadi mutangile ku Lusambu mission Katende, muledibua mu dituku kampanda dia ngondo wa mwanda mukulu 24 wa ngondo wa mwanda mukulu wa tshidimu tshia 56. Maternité adi kuntu aku bavua bandelisha kudi Sœur Florentine kutumulelesha mamau Kasengela mwene muyi, et puis tatu udi mundela, mukuna Pierre munganga mutuanganyi wa nshingi, sergent infirmier ne administrateur des hôpitaux, muntu mulonga kalakala ku luseka lua ku Elisabethville ku Katanga, kuvuyi muhatuka mu 1931 infirmier diplômé. Nunku wewe ukukuatshila ditunga edi mudimu bikole. Nunku hanyima henda hayeye kulo kuneku, kibualu kai, hakatulelebu kwetu ku, tetu kuya kwetu ku musoku ku Katanda, kundi mulongela kalasa kanyi ka école primaire, ku Katanda mu Saint Michel, mu école wa ba mon père di ku Katanda Saint Michel, kimundi mujikijila kalasa kanyi ki sambombu, meme kumbuka koku kuya ku internat kwetu ku bibanga bya Semishonyi, bantu abunyi babi manyi, kwenza koku bidimu bisatu, hangumbuki, mumbushi butatu, ku Katanda kuvu yuwenza mudimu, tetu kule ku Chilengi, kibeme kule kujikijila école secondaire wanyi ku Chilengi, ngini diplôme dyanyi, dya nani, diliba bikila ni, ndia section scientifique math physique. Hanyuma ha hoho aho, Miandi ya makumi. miandi ya makumi. Kimema kumbuka kuya ku kalasa tulasa twakulu. Mundi emu nonkweu, Bifulu bya masanga. bya bifulu bya masanga, ndi mulonga mu ISPT. Ketu ke badi bamunzulula mu 75 ku Tshinsansa, hanyima ha nzubu wetu babikila ni Notre Dame wa ku Tshinsansa. Kundi ni bulongi bwanyi muhete diplôme dia bu ingénieur électromécanicien. Hanyima ngakaya kuhingana kwetu kuneku kwenza mu midimu miaba misheleshelangana midimu yetu ya diama eyi mu misoko emu. Et puis ndi tshiena mumbula mbongo toka ndi mubaka mu ya disumba nonkweweu ni muyimanya muvu bantu bonso bayimanya kumanya bintu bikwabo bya kwenza mpine mema kulekele malu a mbongo kuhingana kabiri mukalasa hatuli twakulangana ne baha ngi ni diplôme dia ngi licencié mu sciences commerciales ne financières, ndi kabidi ni diplôme dindi nadi dia graduat mu malu a nani a droit adi bantu benza mpindieu nteta mua kutungunuka mudifundisha mukalasa bua meme kumona ni ndingamba noni nanshi kumpula kwa meme kubwele kuishi kwa bulaba ngekela hanye kubaro ngakwila bantu ni mukanda mushimu. Ngoku no mwangu kushoka jilonga tori kebe mpinyuma kushala ndumbulula bushwa turi bumva byonse biri mwikala wakula honorable Bavon Mbuyi Mukuna kadi chivo chikusaka menemena bwa kwikala chipuita mwana mfanga nchini. Udima ni ngasu kwambila mwabeu ni kwa meme kula chiwita mwana mfanga ni kubwele mu malu etu a politique. Hangalu kunyima kwa kulonga kalasa kanyi kukatante. Muso 68 ngalu kuneku d'abord kuneku kumbushima yeku avant wamema kuya kwetu kubibanga. Ngalu kumbushima yeku bobo kutufundisha mukalasa. We mulonda munjilo dimu yeku buzale muita uyaya mu Institut Saint Jean Baptiste de la Salle. Mufwana nani jina diebari. Kutufunda mu muso 68. Hadiba tufunda mu kalasa muso 68 balonyi kuhita bunyi. Haishu balonyi kuhita bunyi bobu kutukosa chitwa kututuma mubene chibwabo bwani tunzulula cycle d'orientation wa mubene chibwabo. Hatu ai mubene chibwabo muvutatu mwikale yeye kuchilenyi kimema kule kusomba kuneku kwa tatu mwakunyi. Matulu Simo. Bantu bonsumba mumanya mufo mu 84 mututa mushibe kuni mukelenga mubutu ni bukelenga bwenda buvunabu bwa chikisu bwa bwali bwa chisumbu cha UDPS. Kikundi mema muhetela gu wa kwenza politique bwali tuvuni mulunda wanyi maison zam mwana wa chimanga mulanda ki to ukadi mana kufa henda nani nzambi nyi anyima yabwikisha mu bupola ki mwabundi mema mubangile bwali bwa politique bwali tuvubana bateketa bavuba tumanona anga tamukanda kampanda kuyaka fila mwatatu bakansanga katubikigila muntu kampanda muntu kansanga ni kwetu we mumona en face wa magasin ya Simon Israel musimse kimwabu tuvutusomba kakuvu bwalu buhita mu lubanza lwetu buye buye ku parquet anyeshi ku palais de justice kabuyi babu bukosa mwinshi mwa kabuji kabuji kavukumbele kwetu to bantu kodi tatu anyi mtatu anyi mwakunyi matulu Simon nunkweu kikundi muhetela gu wa bwalu bwa politique kikundi memu bangile politique ako ton botamu bwa balu bwa kwakwilana toni litoko dialele dia chibaji china wewe uri mumba kuchila matano mbachi moyi mukola mubanga mutanchumula bwalu meme babambikila kubwana dibe didi bubandela mu 57 bwali mu mukanda wanyi wajile dibo mbafunda ni Bavon Dumont Amon Bonaventure Ams mena wonso awo mampeshe kudi batoka nonkweu nongo mujimba mpeshe mateka wonso balo kwambula mpiniri kwa mena ni mbuyi mugalanga wachidila hamalongo momoni muvubantu bakeba kungakwisha bobadi bansika kumpeshe bimoyi mukola wani nkavungele muntu yonso mvita kimudi mumvu mushala nawo mem kwete dikima di abunyi kidi dintu mushala nadi mwama noni muntu adi ukwamba bwalo ukengele numwamba henda kadi kukeba mwa kumwambilana mubulelela nongo kibidi byenze bwani mema nshala hanyi mudi mumonamu mwikala muntu wa kachi mwa kuchina bwalu mwabudi bubamba bulelele to bwali nashibanyi bana ndi mubambile noni mbimpa kuamba bulelela na sho bubu kwenzele bipi bulelela ni mashimi tabia ni bikala mukana mwenetu Munyimbo wa bulelela kibudu fuile honorable Bavon Mbuyi uli mumanya kasala ka kwenu ka mema kasala ka kwetu ndi mumanye ku. Ndambu mukese. Ndi mumanya meme si ndi mukwakanda wa kumasanga kwa mukendi wa nzembe eh? Wabadi bashila mwitu mwitu bachina mwa kuleja misongo kwetu eh? Kudiadia bu mabeji ya 50 en 20 tukombela kubisonsa wa mubitumu ni chela bafanga choboleza maya mutu waini ngando mumoni. Honorable Bavon Mbuyi, udi mumanye mwa butu bimana mwabeo. Ndi mumanye mwabo ndi mwimaneu mema ndi mubwele ndi mulo mumibaye mwemu mubwele mwomu mulo kwa unji ni jina jenda bwali jina jinji nati. Ndi akakwanya kadi ndi Mbuyi Mulwila. Mbuyi Mulwila voyage munene munda mwa mibaye mwemu. Uvumu chiliba bikile ni 12 maison. Kumutu yako hadi yemutangile ku bonzo leku ku nani kunzubu wa 107. Tuvutula mu mibaye mwemu bantu baye kumujimu bikala banoma ni mabele ni mbilika ya mabele. Badia mujinda badia miji badia dilolo. Mumoni malu mimpe bikola mikala enzekibo munda mwa nani nunkwe njimumanyi bikola nani mibaye bikadi umunebi mbienza mubuni peut-être que mvulovu mwakala muloka anyi peshi anyi eshe bulema mwenze kabwani mwabe ujire trouver mushindu diwe kadi habi bikalamu bwenze jibubi bulombo di bubi. Kadi se ano ngwe use baba bikila ni ngurompo wa electorat we mutanyila hanyuma yetwa biro bikile be kibiro bya muntu yonso vwenza mudi mumiba bidi hanyuma bidi mona malata matoka muntu yonso vwenza mudi mumiba yemu bobo kaba iba mumanye kuntu ekuto mumuni yeki mwena mudi mwami bato kikuvula kwangachila mikanda yebe we ukushisha kumona mwakutuma buni wayi mushantie kampanda wayi mushantie kansanga wayi heba kwenzela mudi mweko anyeshi kikuvubina batangile milimu ya bantu ni bababandishila myanso nungwe kaditangila no mushindu kadi byawo dinsambu ikutuli batangileku kuti babikila ni ngurompo wa rectorat mwenze kahanyim rectorat mwasa kuchikondo cha mukelenga munkamba bwa bwalu bwa kutangila universite wetu dibubasa muchi kama momonaka nungwewe bintu abimbilo hanyima kuina kuchikondo cha mukelenga munkamba achi na shimuvu yini mulunda wenda Mobutu mibawu di mumoneu uvuwa mianda ya bunyi yeye mulo momo mu 86 kadi kumbuka mu 86 toni kudibwela ja mukelenga Kabila mu 97 mibawu di mumoneu uvuwenze shipment wenda bwa 21 jours. Shipment monikishi momoni mabo avuba kwatesi boba ngata bwa 21 jours avumwa kwenza na shi 350 000 kara 400 000 380 bambula bintu abi bakabihana avuba bihana babana entre 5 millions ni 8 millions bwalu jama kadi fudanshi kubanda mushinga to jama kadi fudanshi kubanda mushinga kuchitonga kuchikondu chalo hadi Kabila mukulumpa kulokulokolo kubwele to kadi bena muri mami ba bavuba heta ko ku franga ivuyenze kabishi bwalu société wa miba wudi mumoneo société wa miba wudi mumoneo avuba loni franga ai mbula matari uvuanga teyenda sibeka wanga teyenda kadi bavu bwa kufuta kubena mudi sim partenaire wa miba kiwa kichao cha bene beleshi abato kumiba. Bato mpanda kumiba. Nungu avuba ngata franga ivubu bangatai bavuba ngata chabu chitu wa 20% mukavu bimana kufika kwina luka 20 bivu bishale bishala 100% bangata kabili makuta bwa fonctionnement wa société wa mibayo bwa kusumba byamwa bwa kwenza maluma kwa kampanda na shima shinyi ni bintu kwa makurevene uti kibwalukai havuba futa bene miba muchisalo ni byakule bivubuweka mushinga bwalu mwene mibayo kuvu muntu wansongo havuba lumomu uvusanga na muntu mwene bana basambombo ni mifuku ya bukula isatu mukwabu yemu iche yina mukwabu fika kuina itani we mubanda njilu yayi mutangile muvileo kabareka di mwabwana kikavubanga chila makula ni bintu byonso abi mwina muntu akavuma kule bintu byonso abi kubishikije to bakwabu bavambula bahesha kuni bana babo kadi bantu balukulo hanyim. Mukelenge Kabila abwedi isu wafiki munemu. Diba dia bwedi wafiki munemu. Wasanganyi mukelenge ngandu kamanda mwikale ni franga mu compte mu kesi yende. 3 millions 500. Milama kuli monga. Ndeka uvuko oko. Diama dia hanyi bu 7 millions. Ye kweta makuta 10 millions kichenji bwani afika ku Kinshasa. Mbushima yeu Kasai Oriental singomba wa mabele. Kadilelu utuli twakulangana nebeo. Tangila kwanu nkayebes. Njima inoni mwana mutekete franga chole ye mwamba ni atangala akuha meso eku neku. Kwana mwakuita bushe noni ewewe miba mwina ngombo wa mabele auto. Bwana kuchina chikondo achi. Hafuje kamina kukatanga. So bala kwangata franga munemu bwa kuye kutemesha mumbunda wa jekamina. Kachabana betu bumbuka goku mu 82. Njenu kanu angati ya jekamina. Batu tetu ya kutuesha. Tetu kama ya kutuesha bwana. Tetu anu badi kebelanka yabo. Kibwalu kai tuitwele tumbila. Tuambila mukelenga Tshisekedi mfumo wa ditunga Chilombo Felix. President wanyu meme. Bwalu ni musungula mu liste wa UDPS. President wanyu meme. Bwalu wakayeka musungula bwani alo candidat wa UDPS ku Kinshasa ku congrès. Meme mfumo mu sur bantu 820. Même mvumu 803 bava musungula bwani ashala president wa parti wetu. Kadi kadi ngambe bishu udoka tumbisha kabulu kusukana katumbisha mu ya konsengo. Sini andi mwela lubila ngambe ni na shuenda na shuya kubabenda na shuwenza kukwabo anji kwenza kokuhenda munemu. Enza kumunemu bantu kabamini kimwanji kwenza njima ino chini matuku makesa. Matuku ajinaku makesa bwalu udi wenda ulongola mushindu wani chimvundu chili muri tunga chijika. Na shimundi mubenda bamwele mingonda momu benda bele mingonda kadi kaba kwenza to manda yenda udi wajikije wonse. Ka tata mema nkwambila tata we kwenu mvuni kwansuku yayiba dyamunoni yeya abantu badihambili yenda mbibi. Kadi nenu byonse binu vubi baby binu vubambule bonse. Nudi mwakulondela muntu binu vubenza nabya. Kakwena muntu ndi mwakubilonda to. Kadi ya mwamba banchi mwakuhinga mwakuikenza mulondo wa wanyi lunungu alo akamanyini eukiva muibe. To abushimbu alubujala manginga kwambila ni. Mwana mbao Frank wetu tukishi. Bwalu lelo muntu nyineba mukasayem. Ngingamba ni kadi kashala kakesaka. Ni bunene bufuku kumpala. Ni miaba yonsu di mwakuikala. Ngambila muntu mudi mwakuhingaja hamuntu achisekedi Chilombo kudi bantu babunyi batu dinabu munemu. Uri mwakuhingaja kumuitebije kudi bantu bomudi chisekedi Chilombo. Uri mwakuhingaja mwabo endanganya. Kyandi ngamba noni bama uni batawo badi bumvu ni badi kula ni badi habuya. Batobino hashi bamulombela nzambi. Tetu tumukwata mu mikaba. Kanuita buji bwalu bwanoni bamini. Bwalu mbena kampanda, mbena kansanga, mbenza ndungu mbenza ndungu. To ukiwetu. Na shiyeye muiya, muita mwishi mwa mikolo. Tudi tuichiya, tuela nyim. Tuamba noni to. Umwetu. Kakwena muntu mwakumutahato, kakwena muntu mwakwenza bwala kama. Tudi tulama to amwatu amufikisha ku 2030. 2030 ni mubukalenga. Kadi papa. Resultat ili mienza bantu kabena bashimangana. Kwena mvune bantu bashimangana. Bambi ni Tshisekedi Chilombo alu president di bakai wa prêter serment di bakai. Simule le 24 janvier wa 2019. Hadi usakijile 5 ans. Katwena mu 2024 to. Bantu bamba ni 2023. Suturu mu 2024. Hadu tumbuka mu 2024 hatu amba kwenza recensement. Tudi banemeke meyi ni mikando. Mubanga bukelenga mu 2019. Mubanga mu 2018 bawe kungambila 2023. Mubanga mu 2019. Pindieu hatu litufika mu 2024. Hatu amba kwenza recensement bwa tumanye noni badi batubwelela mbanganyi. Badi benze myanta mibi mbanganyi. Badi benze bilumbu ba mbanganyi. Dibadi tumuhe shibili ngumbi kwa bitano uhatuka mu 2029 2029 kin 2030 hamba bantu kwa kwenza busho twakula kono bwaka sunsa moyele chanana udi mumvo bwandeka wamfumo aditunga uva kulonda hanyuma wodi mbumbo mushindu kai udi manye ni kasusa kama chanana mukelenga Tshisekedi mwabutu dibaka mujika nyima wende jika ikisha mubupola ku komine wansel uvuya kwa kudyalumi udyonsu bwa kuya kuikisha kadi avu mubutuke bamwa kumuka beni bilumbu. Uvutuma basalayi bamukwata bamba ni mulo mwakula kwamba basalayi bali mukibomango bwani batomboka. Uvu wamba muni c'est un complot. Hadi wamba ni c'est un complot kwa jiku shala muhuwa wele chanza muchibombi ubanga kunyunguluka. Boba mwanga tana shuku ka ku 16h. To ni mwakumbana 5h du matin udia muni chanza muchibombi. Unyunguluka ngana unyunguluka ndekelu wa ndekelu bobu kwamba no ambula imukulu mpeno kamushye mwenda. Echi chini ngamani ngamani meme udi wamba. Complot. Complot ngango. Bwalu bantu bonso kimba nanga to. Meme ni kwamile noni uvuluka dibe di bantu ya ku Genève. Hatulite tusungula Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo bwani alo chef wa parti wetu. Hadiba ya ku Genève. Buyeye kai muye kala ala a 35 km to. Bakwabu bonso badi mumvu abo badi bashala batelelelo ni mba opposant abo. Bava mushibeya. Chiyanka yenda wakadi amba tumenye nabi mu bisanji bienemo. Wakamba noni c'était un complot fait à Genève. Ukadi mwana bake babukelenga bwa 2 ans et demi. Bukelenga bwa mukongo bati buke bwa 5 ans. Bonso badi bashima lelo nani to tuli anyima henda tuli twenza opposition républicaine abo bena mashimi bake bamu wakushibei. Bake bamu kadika bena bashibeto to udi mana kumuteka mvidi mukulu jine ujinenda toni kunyima kwa bidimu bitano byoso. Kuna mwanda munato. Gongulwande mwamba ni complot. Nkomplo. Nkomplo kadika twena tumuona bubwalu to. Bwalu nzambi kavumana kutwambile teto tutwamane byonso bidi bubaleje kumpala. Mbimana kunyanyibo mujina ya Yesu Kristo. Tumwene Yesu. Kadi mubelukai mu tusunsugile tukasi tumwagwesha mfumo wa ditunga. To mfumo wa ditunga muchima buwenda kawena kokuto. Bwalu ndi nkwambile bwalu bulelele. Butatu wetu ndi mutu longa politique mwikale ho. Bantu bonso badi umvoni mbakwa bonso abavu buloko. Kakuvu muntu mwa kushala hambe luto. Baba londe shanu umo bonso ba mu buloko. Kadi Tshisekedi Tshilombo muchima munene. Muchima wa Nzambi. Ndi nkwambile bwalu bwani kacha kongo wenzekibu na shimumbili 885. Mudi bahandulule bihaho ebi. Kakutu mfumo wa ditunga mwanji kuimana mwele bianza mulu kumpala kwa bantu bonso kumpala kwa julu kumpala kwa ditunga kumpala kwa bulaba wamba noni nganga chi bubi bwa bantu bonso bwa lumunda mwanyi Nzambi bafuile lusi mwana mukadika bela malu to bantu bonso abakaba bakunemeka wewe to bavubamba bantu kadi meme ndi ngwamba wewe kadi muntu alwisha Nzambi muntu alwisha Nzambi kadi akumbana mpindi ya Tshisekedi kabena bamukumbana to meme ndi ngwambile hikala bi chance koko 10 ans après ndi tuyana neba mwabeo ni ngwambile noni to ujamho miba uluamba mwabeo ni mwenzo buni chishala bumu di chisuku chituchikila kudi munya anchi tuchikila kudi mvula chiye kushala kunyanguka uduka bakwamba chinyi mena mena ndinka bakwamba ni baka benga ni miba kena mwakwenzeka bwalu bwimpe to baka munyanga bwalu bavubamba ni nanshimwina kabila wakanga tamfranga mwabeo kabila Laurent wakanga tamfranga mwabe kuye nayi bwaye kufika kuchinsansa wakamba ni bikala bahinga chila koko bene miba na shima kutoye miyo kuchikondo cha ngove na mbala mwambila bantu kadi franga ikaba akayituma kabili to baba ituma bayitumine henyi kidi to mwabeu miba kushala ngombo amabele wawu hatula bubanji utuma kakuyishindu chimuhinga nyine to toni bana betu bakwabo ngamba nshindika ni badi bamba noni mubi bayo mukuti bantu bebikila ni nduza apotre kibanganya aka ba directeur bobo yabo abo mafutu ka to hweka to na shimi ba mufu na shibish badi balala habi man badi balala malat badi an bena mujum kaka meme mwene chididi meme mumanyi hani ngamba aso dumumone noni ndimwambe bibi wai ayiye kwamba noni ndimwambe bibi simwali bulelele comptabilité si mushala kuntweko muntu uvu chef ku comptabilité kwa kanaka mu ba chef babokoko mudana mukulwanyi wabaluma mbuyi Valentin udi ku Belgique uvu muye ku chikondo chakatenda bamuntu ma representant wambi bako kwako meme kwamani ngwambile malu adibenze mibayi bwana fwa bwa baluba bafwa wekwena mwakuita bujeto ulumanye ni kamyo kadibenda mwabeo kasumba kumputu kadibamba ni kama mpundu kasumba ku $10,000 mibamu kasumba ku 100,000 kuli ba apotra bena muchima twakula kuli bene ditanda dikwaba bafika mu mbujima yemu ba to kumpanda ku minyele yabakwanga ngumukaidi we nayi to ba bene ditanda badi balwa ngu moyi munena udi muntu ijisha bwalu wangebe jenoni kadi. Antoine Felix yeya ntshilumbu kayi? Ngakwambi noni Antoine Felix mutshima munene ne badi bamunanga ne badi kabayi bamunanga to, yeye udi amunapo. Muso ne bantu bonso bikale lumwe, bualu bobu badi baya kuina ku luseke ludi wamba abo. Bavua mua kuikala bamba ni to, eu ngutuvu nenda mu opposition, bualu nanshi hayibu ku rassemblement ku Belgique, nanshi avubu ku Tshinsansa avu balwangana, uvu mfumu wabo, nanshi ayibu ku négociation banegocie ni mukelenga Kabila eu ya Senko idi ba Senko uvu chef wabu signé Antoine Felix awo, kadi udi wangata bukelenga mpindi eu nwamba ni nwalu ba opposant nundi ndi opposé kudi Ngai kabwina mwakala kabwichili to twakola myandi ya mimi ya miba. Kadi simo kadi mwa mwamene muchima munene wa Tshisekedi Tshilombo kiudi mu mwenzi wamba noni bantu bonso bavu balo société yivuilo bavwana muntu ulo ni société bwa wewe kutuma société mu province wa Kasai Oriental bakwambela ni to kabena bikengela ni biyaku to biya kumanyem biya kukatanda so kumva mukalenga Kabila mpinga wamba ni to ndi Katumbi 10 milliards havu mweshe Katumbi 10 milliards uvu mweshe wa hatukia munemu milliards inga bwa kuibaka yena bakuibaka Kasai momoni Kasai kavungombo amabela kashala chintu cha chanana Antoine Felix kudi mwita bishindi bana betu abu balo tudi tukebani benza mujimu mubwakan problème tuyinenda ngwani ba formaliser balongolola malu ikala majalam bena difutu badifeta basumbe bintu bya kwenza nabi mujimu bafila mfranga ya kulongolola nayi matanda kadi mwana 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 yemufu kadi bobu bala bachili babanga mujimu ulimanye ndifutu ndima na bwachine Difutu ndimana. Ah. Ndimana kachikujiba kai. Ka kukali libengulu shima kabana baisha mbabingile ni babatuma kubanka ngwambile to Bali bala mabaho mabaho moyo kubatoka. Bobu hadi bale ndi ngwambile ni mibaye yi mi créé mu 59 ni 5900 travailleurs kadi lelo eo hadi bamanya ba travailleurs badi bamanya 2090 mu mibaye mu bantu badi bafwa au moins 2500 kuchidimu ba travailleurs bakaji babu bana be mumuni bamanyana bantu bayita bumbe bafu papa ngambila ko hadi bola ni liste ni tujini 2090 travailleurs bena personnel bahatuka ni wabu liste mwikala ni bantu bayita ni nduka na 20 ba machine bena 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 kudeya ni nkwefi bahatuka ni wabu liste to lekela hayi twanchi kwenzulula contrôle yonso tetu tudi tu dénoncer twamba balu malele nungwadi bienza nankwawo mwena franga yenda sulwana wami tolekela ngenze bwalu mubulelela kyadi babanga contrôle babindishe nini babanga kubatuma mpindi eu ku kubanka bayakatushema makuta baye kubanka bayakatushema makuta bana benu muchisalo bamana kubandisha bintu mushinga na abafuchi bene miba ngondo ni luka mana ngondo ni luka mana 50 kabafuchi bantu batula bibi balala habibi bana kabayi balonga bantu baye muchisalo nenwamba noni to baba 400 kadikenza shi Nenu kibadi bele. Kadika mana dikenga dia muntu dia matu konswa. Bulombo dia budi mushindu kai. Bulombo di bubi ndingamba meme bwani meme ndingamba ni ndindomba kudi chef de l'état bwani bantu bonso y compris quiconque to ari mwami mon français ni bumbusha balombo di bonso ba mi ba bwani badi mu système wa kala kala wa musho to bumbusha bokaka déjà que uvulombola ngenda kakwena ba PCA kakwena ba administrateur kakwena ba apôtre bani kwambila bumbusha bonso baba baba tuma mupa papa ulimayini mwena mudi mwami ba katueta rentu wendo wa retraite to bavu benga mwa kuyaka file franc kuyinese sambanyi simba directeur hapo hafiki bumpindi ku chikonto chani bobo abo bakaba ya mupasio babanga mpindi kulonda inesesa hanyuma kwenu mvono ni balo mu malu mabito uruenze bwalo ni bwebo wonga yeba karibu abantu bakwabo kwenu mwa kwenze to Baba mbo mukono. Badi wambani bateka hanshaba sumbi habo kusangana myande impindi. To ndibe bayesha makuta babayesha makuta ba travailleur badi mumona badi balala hambelo abo badi capable wa kulongolola byamwe bikwabo bidi muitwemu bo bahesha pièce de rechange mikesi mibakenuke ba muntundu ningenene to bo bafila mukantu ka kesi bo bahesha motivation mundi bo bayeta motivation emu badi balongolola bintu biyita bunyi badi mumona mbamanye bamanye bachoka kadi bakadi bende nungu bakadi bana michi yonso idi mumone ya mwenshe kabale na shimu shindo ko kubwanga to bwalu wewe muye mu wewe muye kubonzo lundi ko. Ne ku hopital general eu udi usangana bantu badi kakuena buanga to, badi banona mitshi. Tshindi tshienza bobu tshienza bu ntshinganyi? Bualu bua miba mbunene. Lelu eu tudi tuakula bua biobi kujuka. Udi mumanye noni centrale udi ne centrale de triage. Bua yeye kuenda uvuke beni ikala ni 8 megawatt. Batuma koko ako. Kadi lelu eu NRK yeye muete ya bungi 3. Anyi udi 280 anyi 330. Bualu si mbifua kutshialako. Bantu badi bayakashima mfumu wa ditunga bamuambila ni to tuma mazuta tuikala tu mazuta aba banga kuenza nawo commerce to ni ba politicien ni ba ni ba politicien ni bantu babu nani badi bakeba mazuta. Est-ce que mazuta badi mua kuela nansha mu station wa Congo ludi muntu emu badi ba consommer 400 litres par heure to basumba turbine mikuabu baheshe kuntu eko anyi heshe basumba ma section ngakwa mina ndi ingénieur technicien ndi ingénieur technicien basumba nansha ma van valve barenouveler bintu bikuabu binene bidi koko ni ma section akwela mu biakalakala bivu koko ayi babandisha nzembo ifika bumwaka ivandisha kabisa adi mabika mwabeu mifika ku 16 megawatt bwani société mine eyi ishisha kuenza mudimu bobo kabayi benza nanku auto kabiena bikumbana to. Unamona kabiena bikumbana kabia kukumbana to. O tudi tuenza mudimu société ya bwedi niyenza mudimu ni courant kai na shi cimenterie du bamba wakwetu kukatandao ni bamwenze ni courant kai balekela mashimi badi bamba mashimi abo bambila mfumu wa ditunga atusumbila chibila chiachi bantu babangulula mudimu tu batuelela bintu bikumbana kibwalu kai bibadi bintu byonso ma izine ni bintu byonso ni bilu wewe suri chipwita mwana suri mwa kwamba heba myambi ya mibayo yakwela kadi mema ani ngamba udumva mema nikajilwa udumva mema nikajilwa mema ngamba ni uri mumvo noni mbikola uye kuntwa mu chinkonyi kadi chinkonyi china no chinto mu mutu mwe mukari mutu no twile hen baya kuto mwana chinkonyi bashibika bikola bwani suki musama mu mutu mwanyu mutu mukari mutu alors kacha kungenza bwalu to chini ngamba bandongo mwadi tukudi lelo bamanya kasai ni kasai ni mfumo wadi tunga umvile hinao amanye noni kimo abo mumulela bwalu suvuenda mulongo mukalenda mudishe bantu simbambanya bamanya bwalu bamanya bwalu abo nanshuwa ye watangila hanyima njimu akwela kasumwino kadi bamba noni mwana wa mwanenu muntu mukwabo mwana wa mwanenu muntu mukwabo ayo umvujako nchama chifumba kuti nsenda mukwabo nashuwenza bwa province mikwabo wenda mwana nyeyeyo ngambi ngakosedi hina bantu bikala mwakumva bavubamba abo mbaka kwetu tetu tuduhamba nankwawo bavuluka province wa Kasai Oriental. Honorable Bamondi, kadi bwa chisanchidi wakwele litukula lelo edi uluhamba kuti kai meneme. Ndingala lubila kudi bana betu badiko nseka ni nseka. Ndingba nde memba mubikila chumanga ku chumanga wetu tidiana ku America. Memba mubikila Kabamba Pierre ku Bimanche. Memba mubikila ku Paris kuji. Na Shilunga Polo ku Canada kudibu. Belela Frank Chola nsonga lmo achitende wundi mumona mwikala ni mali mimpa asocial katwana na muchididito bwani mushindo abantu kutanta bukuye kumpala kakuyikwelana kwanza dikakuyibwala bukwabuto bamwelele menshi wa kamera wa mushindo wa kujideplacer bwa kufika mwabo mwina wa kwenzela emission babaleje mutu dibiyemo babaleje kwabo bamona kwabo kumbuto kuti buba yako bukaba babalela munemo mashika na shintuluka to na jo mwanga ta nationalité ni ngadi Sud Africain ngadi Américain ngadi kampani kadi mashaji na wao adi ando kwetu kuchibata oka ya kwetu kuchibata to adi akukabeka mwanga adi akaya kubeka adi akumyapi adi amwa mwetu munemo mumoni ba baasa lwendo batangile meso kuneko meso alusa batangile kumwana wa chitenda udi bwalu bwende bushalana bwa kulala mwimana kulwewo bakutumina kukasa kukalenga kakwimana nako ujemba nako kumpala kwa bindi dimbi byenweko ni maluma malu osomona mwakuye kumpala kimbe yandi mwakwamba kundekele ngwa kwetu bali bamba ni bintu byonso ebikwenza ni nshingo kadi kachanu kadi bamona nshingo akakunda. Muaba nunku mutudi tuelela miombo mu tshiondu bua ndonga mua dituku dia lelu ku tudiomba tuenu tua mu Luntandala tuinyika ni Frank Cholo wetu. Nuenu bonso munkatshi mua ditutangila balengama ku bisanji bia bindidimbi bia mu Luntandala miaba mishishilangana mu ditunga dia Kongo mu Ngalata mu bulaba bua Afrika nansha mu tshimenga tshia Mbujimayi ni mu bulaba bujima ndi ndwela Kalumbandi uvua ku bihwidie kununku ku mutotoboji ku busango bua Kambuita ngabe wa Kayembo ya Kondolo mwa dia mvita kabe mwana mulume mu kuluseke lwa dihongola dia bindidimbi dibiela kahenzu ni dibichisha mu Luntandala kuvua Frank Chola Chola kaibunena kaibula kai bulenga kai buimpa ni kai bwakana kabidi meji bumudilo.